Pnawn da bawb? So ydych chi'n iawn, ydych chi'n teimlo'n fresh prynawn yma? Wedi codi'n gynnar iawn bore yma? Ie. Mynd i'r gwely'n hwyr iawn yn neithiwr? Na, felly, rhaid, beth yma. Iawn, wel, dyn ni'n mynd i ddechrau prynawn yma nawr gyda can i ddechrau prynawn yma, a wedyn newn ni fynd i wneud jigsaws bach. Iawn? Dych chi'n licio wneud jigsaws? Jigsaws iaith, ie? Okay. Y gan yma i ddechrau. Right. Clap, diolch yn fawr iawn, gei di 5 pint wedyn. Felly, clap, 1, 2, 3, clap, 1, 2, 3, clap, 1, 2, 3. Beth sydd yn dod nesa? Troi a throi ein dwylo. Right, felly beth nawn ni, jyst i gael y gwaed i symud, achos dych chi wedi codi'n gynnar bore yma, dych chi newydd gael cinio, ac felly ar eich traed, dewch i ffwrdd o'r cadeiriau chydig bach, well roi'r papur yna lle sydd ar y llawr allan y ffordd. Iawn. Dyna ni. Felly, dyn ni'n mynd, so dych chi eisiau symud chydig bach, neu esbonio pam y munud, okay? Symud chydig bach, fel bod digon o le gyda chi, right, okay. Right, dyn ni'n mynd, clap, mae'n mynd, clap, 1, 2, 3, clap, 1, 2, 3, clap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Tap, 1, 2, 3, tap, 1, 2, 3, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Hop, 1, 2, 3, hop, 1, 2, 3, hop, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Flop, 1, 2, 3, flop, 1, 2, 3, flop, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Pop, 1, 2, 3, pop, 1, 2, 3, pop, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Da iawn, okay, sydd dda, da iawn. Right, nawr ten, mae'n amser gwneud jigsaws. Dych chi'n gwneud jigsaws, dych chi wedi bod yn hopian ac yn flopian. Nawr mae'n amser gwneud jigsaws. Beth yw'r jigsaw yma? Dangos i chi. Dwi'n mynd i agor yr amlen. Dwi'n mynd i arllwys neu trollti'r hynna allan. A beth sydd ym mhob amlen ydy llawer o eiriau fel hyn. Mae 2 frawddeg o dudalen 1, 2, 3 neu 4 wedi cymysgu, a beth ydych chi'n gorfod wneud ydy gwneud jigsaw a rhoi 2 frawddeg nôl at ei gilydd. A mae 6 amlen, okay? 6 amlen. So ydych chi'n dechrau gyda rhif 1, a ydych chi'n rhoi nhw nôl at ei gilydd, gweithio fel grŵp, okay? Ond, basio'r mostyn i fi, os mae'n mynd yna. Mostyn, ia? Right, nawr, un peth. Mae o dal yma, 6, a mae 2 frawddeg ym mhob un. 2 frawddeg, so ydych chi'n gwneud 1 frawddeg gyda tro, dechrau gyda rhif 1, okay? So, nawr, mae mostyn dal yn fyw, ydy. Felly, a peidwch ag upsetio mostyn, felly mae hynny'n golygu dim siarad Saesneg. Wel, sut ydych chi'n mynd i wneud hyn heb siarad Saesneg? Wel, fel hyn. Dych chi'n mynd i ddefnyddio pethau fel... Right, nawr, pethau... Felly, dyn ni'n eisiau clywed dim Saesneg. Beth ni eisiau clywed ydy pethau fel... Right, mae'r gair yma, neu mae hwn, mae'r gair yma, neu mae hwn, yn mynd fan hyn. Dwi'n meddwl. So
ydych chi'n dweud, mae'r gair yma, neu mae hwn, mae'r gair yma, heno, yn mynd fan hyn. Right? Neu mae'n bosib dweud fan hyn ar y diwedd. On the end. Ar y dechrau. At the beginning of the sentence, right? Ar y dechrau, ar y diwedd. Mae'n mynd fan hyn, dwi'n meddwl, a ydych chi'n gallu dweud, dwi'n cytuno. Neu, na, dwi ddim yn cytuno. Okay, so ydych chi ddim eisiau defnyddio dim Saesneg. Right, felly, pawb i agor amlen rhif 1. Ia? Mae'r gair yma Ie. yn Yn fanna. Ie, fan hyn. Ie, fan hyn ydy hi, yn fanna. Mae hyn meigr yma, Mae Mostyn yn clywed. Dim Saesneg. Dwi'n meddwl. Union. Mlynedd. 10 mlynedd. Yn ôl. Ar y diwedd. Ar y diwedd neu... Yn o'r neu yr ers. Unwaith eto. Pa brawddeg gyntaf? Wahanol. Dim ots. Dwi'n meddwl. OK. Tawer. Un o ddwy. Tan. O flaen. O flaen. O flaen. Etan. Tan. O flaen. O flaen. Ie, y tan. Tan. Dyna ni. Gefn môr Cefn môr. yn y gefn. Back sea. Back sea. Back Cefnfor. Cefnfor. Ydy ocean. Môr mawr. Cefnfor. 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 Dwi wedi anghofio. Cefn. Right. Pa gefnfor? Cefnfor. Oh ie, Cefnfor Tawel. Cefnfor Tawel. Pacific Ocean. Dwi'n mynd i roi tip i chi. Pa fi stopio meiliad, dwi'n mynd i roi tip i chi. Iawn? Nawr, dwi wedi gweld cannoedd yn llythrenol, cannoedd o ddysgwyr yn gwneud hyn. Iawn? A beth ydych chi angen wneud ydy hyn. Dych chi'n gwneud, dych chi wedi cael 3/4 brawddeg, ac wedyn mae gyda rhyw geiriau bach ydych chi'n meddwl, lle mae'r ein yn ffitio? Wel, dyma pryd mae'n rhaid i chi wrando ar eich corff. Oherwydd, beth sy'n digwydd ydy, dych chi wedi darllen y brawddegau yma eto ac eto ac eto ac eto, iawn? Felly mae nhw i mewn yna. Mae nhw wedi mynd i mewn. Mae nhw yn yr is yn wybod. Okay? Ac ydych chi wedi darllen nhw, ydych chi wedi darllen nhw allan ac yn y blaen. So felly mae o mewn fanna. So beth sy'n digwydd, pan ydych chi'n rhoi brawddegau at ei gilydd, ydych chi'n cael teimlad, twinge. Right? Ydych chi'n mynd, mae'r gair yma yn ffitio yna fanna. Ydych chi ddim yn gwybod pam, ond ydych chi'n synhwyro, sens. Right? Beth mae'n galw'n somatic marker, mae'n galw'n yn Saesneg. Hynny ydy, dych chi ddim yn gwybod pam, but sort of, mae'n teimlo'n iawn. Okay? Nawr, mae e'n dod o'r is ymwybod, twinges bach. Felly, pan dych chi'n gwneud y gêm yma, gwrandewch ar eich corff. Right? Dych chi'n mynd, dwi'n meddwl, a dwi wedi gweld, mae'n bizar iawn, dwi wedi gweld pobl weithiau yn edrych ar y brawddeg. Ac chybod fel, os di rhywun yn taflu pêl, dych chi'n mynd, dych chi'n dal y bêl yn automatic. Heb feddwl, dych chi'n mynd, dal y bêl. Mae hwn yr un peth. Dych chi'n gwneud y frawddeg, a dwi wedi gweld llawer o bobl yn gwneud hyn. Pa air sy'n ffitio i fewn i fan hyn? Maen nhw'n edrych ar y geiriau, a dwi'n dweud, edrychwch ar eich bus.
Achos mae'r bus yn hofran dros y gair sy'n ffitio I mewn. Achos, just fel mae rhywun yn taflu pel atoch chi, a ydych chi'n automatic heb feddwl, mynd, Mynd efo fo. mynd efo, mae'ch bus chi yn gwybod cyn eich pen chi, achos mae'n digwydd, mae wedi digwydd sawl gwaith, felly. Okay? So, gwrandewch ar eich corff, a sylwch ar eich dwylo. Mae'n bizar, ond mae'n gweithio, achos ydych chi'n edrych fel hyn, a beth sy'n digwydd ydy, mae'n llawn yn. Fel Ouija board. Iawn? Oce, iawn. Roedd eich... No. Gair. Brawddeg normal, roedd pawb yn. Mynd efo fo. Pawb yn llygadu I... Yn llygadu? Right, so ewch i'r eich bol. Beth sydd yn... Llygara I gilydd. Ie. I, neu... No. I yna, iawn, gilydd, ti'n dweud, llygadu I... Llygadu I. Gilydd. Ie. Ond mae'r I yna'n barod. Oce. Mae pawb yn llygadu gilydd. Llygadu. Chwyn llygadau. Llygadu. Heb. Na, dwi'n meddwl heb. Na, o yn gair. I keep saying gair yn heb yn thinking gair. Roedd pawb yn llygadu gilydd. Right. Ond neb eich ddweud yr gair. Y gair. Roedd pawb yn llygadu gilydd, ond neb Yn ddweud. gair. Iawn. Iawn, da iawn. I know it's me cutting you, but everybody's up to you. Mae'r eich yn barod. Dwi'n moch, ie. Da Yeah, iawn. no, but Ie. yeah, I touched it. Oh yeah, my base. Iawn, wych. Cymwch bracht arall o'r ram I dwi'n moch chi'n edrych. Wych, da iawn. Da iawn. I should be high-fiving. Da ni'n cael yn gyflym. It's John, we should be high-fiving. Dau gair ddim yn gwybod na. Y gair mean. Again, just nearly there. Ond brawddeg na. How do you say nearly there? Sorry. Bron yn... Roson. Really bron. Ond dwy Her fawr. Dwi ddim yn cofio lot o geiriau yma. dwy brawddeg, dwi'n meddwl. Dwy. Tigan. Tegan? O, ie. Anystywell. Anystywell. Iawn. Parti dalyn. Pa ti dal yn ydi o? Ie. Ystawell. Plentyn anystywell. Ti dal yn pedwar? Ie, plentyn anystywell. Par. Fedi plentyn. Plentyn. O, flentyn. No? Plentyn. Plentyn anystywell. Dwi ddim yn cofio. Unruly children. Child. Gwmpas o llena o... Roedd. Wyll? Na? Oes na? Na, mae na. Na, heno. Noson gwell stormus O, na hyn. mwy? No. Ie. O, fwy. Ie, noson fwy gwyllt. Wyll son. Fwy stormus na heno. Na heno. Mae frawddeg yn dechrau efo noson. Dyma brawddeg. A dyna ni, tudalen 1, 2, 3, 4 wedi gorffen, felly dyn ni'n symud ymlaen nawr I dudalen 5 ac ymlaen yn y stori. Felly, dyn ni wedi cau y drws a dudalen 1, 2, 3 a 4, a dyn ni'n symud ymlaen I dudalen 5 nawr. Felly, so, di fyny yna gyda'r big boys nawr, dudalen 5, right? Okay, felly, ia. So, felly, agwrwch eich ffail a dudalen 5. Dudalen 5. Ac na ni ddarllen tudalen 5 a 6 gyda'n gilydd.
56. Ac wedyn, fe... Rhaid, newn ni ddechrau, rhaid ar y top, mae clustiau gyda'r coed a llygau gyda'r llwyni. Dyna ni ddechrau yn fanna. Newn ni tudalen 5 a tudalen 6. Ti'n iawn? Ti'n oer? Ydy tan ymlaen? Ydy o wedi mynd i ffwrdd? Wedi marw. No, dal, na, di ddim. Na. Mae digon o goed yma. Digon o goed yna. Wyt ti eisiau swapio? Wyt ti eisiau mynd yn agos at y tan? Ti eisiau swapio? Gyda rhywun? Ydy hwnna'n iawn, Emyr? Rhan y sain? Ie, oce. Ti'n oer pen yna. Ti'n oer. O, dwi'n boeth. O, mae'n boeth yma. O, felly, rhaid na, iawn. O, na. O, rhaid. Oce, 1, 2, 3, 4. No, I'm good. Right, top tudalen 5 na ten, oce? Mae clustiau gyda'r coed. Pawb? Mae clustiau gyda'r coed. A llygaid gyda'r llwyni. Roi fi noson wyllt stormus. Yn y cefnfor tawel. Ddeng mlynedd yn union. Yn ôl i heno. Mae'n bosib dweud 10 mlynedd neu 10 mlynedd, does dim gwahaniaeth, okay? Right, rwy'n ni Caredig Caradog. Ar fwrdd y tywysog Madog. Ar fordaeth hir. I China bell. Roedd y gwynt yn idol fel bwystfil. Roedd y tonau'n uwch. Na thŵr eglwys Aberteifi. A'r cwch yn cael ei daflu o gwmpas. Fel tegan plentyn anystywallt. Roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas. Yn wyllt. Yn ceisio clymu ac ailglymu'r cargo. Yn sowndi'r dec. Yn sydyn. Dyma ni'n clywed crac anferth. A phan edrych yn ei lan. Yr hyn welson ni. Oedd bod y mast wedi torri. Yn ei hanner. I lawr y ge. Crash. Mae hi ar ben arno ni. Gweiddodd Dafydd 1 dant. Dyn ni'n mynd i foddi. Yn sydyn. Gwahanodd y cymylau. A gwelodd Berwyn 1 bis. Am linelliad mynydd serth. Yn codi. Mas o'r môr. Yn syth o'n blaenau ni. Drychwch, capten. Medde fe. Gan bwyntio. Gyda'i 1 bis. Pawb i'r badau achub. Gweiddodd y capten. Rydderch prydderch. Mae ynys yn ymyl. A dyma ni'n tynnu'r badau i lawr. Ac i mewn iddyn nhw. Aeth yr holl griw. Rwyfwch am eich bywydau. Gweiddodd. Ifan 1 fraich. Dwi wedi anghofio'r parot. Gweiddodd Gwilym 1 goes.
Gwaeddodd Gwilym un goes. Rhy hwyr. Medde. Ceidiog un llygeidiog. Mae'n rhaid i ni gyrraedd yr ynys. Ac felly yr eithon ni. Yn rwyfo am ein bywydau. Rwyfo. Rwyfo ydy to count. Felly mynd 1, 2, 3, 4, 5, sonod. Rwy, a cyfri hefyd, ie. A rwyfo to row, felly, rwyfo. The last word of the bywyddo? Bywydau. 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 I gyfeiriad yr ynys. Roedd y gwynt yn fyddarol. Y tonnau'n filain. A'r golain pyli. Roedd nôl i dob tudalen 5 eto. Dyn ni'n mynd i chwarae tennis. A golan... Golain pyli. Golain pyli. Golain. Right, felly, yn gloi yn gyflym I mewn gyda'r tennis. Right, pawb, okay. Right, barod? Mae Christian gyda'r? Coed. A Llygau gyda'r? Llwyni. Roedd hi'n nos yn wyllt? Somes. Yn y cefnfor? Tawel. Ddeng mlynedd yn ôl I? Heno. Ro'n I Caredig? Carol. Ar fwrdd y tywysog? Madog. Ar ffordaeth? Hir. I treina? Bell. Roedd y gwynt yn idol fel? Bwystfil. Roedd y tonau'n? Uwch. Right, so sgwyd. Uwch. Fawr. Uwch. Eto? Uwch. Unwaith eto. Clywed fel, so yn eich bol, right? 1, 2, 3. Uwch. Right, dych chi'n teimlo'n sal, dych chi'n bwyd fawr. Uwch. Pawb, 1, 2, 3. Uwch. Unwaith eto. Uwch. Unwaith eto. Uwch. Right, roedd y tonau'n? Uwch. Right, na thŵr eglwys. Aberteifi. A'r cwch yn cael ei daflu. Fel tegan plentyn. Ar y stawad. Wedi cracio. Nid mae masg wedi cracio. Mae esill wedi cracio. Dwi'n meddwl felly. Reit, iawn. Iawn. Anadlu. Reit, iawn, oce. Felly, fel plentyn Anus Dywallt. Reit, lle oedden ni? O ia, roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas yn ceisio gael glymir. Cargo. Ddim cargo, ond... Cargo. Yn sowndir... Yn. Dyma ni'n clywed crac. A phan edrychwn ni? Lan. Yr hyn welson. Ni. O'i bod y mast wedi? Toi. Yn ei? Hanner. I lawr ag? Crash. Mae hi ar ben? Arwynni. Gweiddodd Dafydd un. Dant. Dyn ni'n mynd I? Fori. Yn sydyn gwahanodd y? Cymraeg. A gwelodd Berwyn un? Bis. Amlinelliad mynydd Sarthyn? Codi. Mas o'r môr yn syth o'n? Blaenau ni. Drychwch. Capten. Medde. Gan bwyntio gyda'i? Bis. Un bis. Pawb i'r badau? Achub. Achub. Gweiddodd y capten rhyferch? Rhyferch. Mae ynys yn? Ymyl. A dyma ni'n tynnu'r badau? I lawr. Ac I mewn iddyn? Nhw. Aeth yr holl? Gryw. Rwyfwch am eich? Bywydau. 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 So ni'n fynd
Bywydau. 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 Iawn, right, felly... Gwaeddodd Ifan un. Dwi wedi anghofio'r paros. Gwaeddodd Gwilym un. Gwys. Ri. Hwyr. Da iawn, okay. Meddau ceidiog. Un llygeidiog. Un llygeidiog. Mae'n rhaid i ni gyrraedd yr Ynys. ac felly yr eithon yn rhwyfo am ein Bywydau. I gyfeiriad yr Ynys. roedd y gwynt yn Fyddarol. fyddarol. Roedd y tonau'n Filain. filain, a'r golain pyli. Golain pyli, da iawn. Okay, arfer. Right, now ten. Dim sgript. Be di'r geiriau sy'n dod nesaf? Pan dwi'n stopio, be sy'n dod nesaf? Mae clistiau gyda'r coed a llygaid gyda'r llwyni. Roedd hi noson wyllt. Stormus. Right, yn y cefnfor tawer, ddeng mlynedd yn ôl i heno. Rwy'n i Caredig Caradog ar fwrdd, tywysog madog ar fordaeth hir i China bell. Okay. Roedd y gwynt yn ido fel bwystfil. Roedd y tonau'n uwch. Da iawn. Roedd y tonau'n uwch. Na thŵr eglwys Aberteifi. A'r cwch yn cael ei daflu o gwmpas fel tegan plentyn anastywallt. Okay. Roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas yn wyllt yn ceisio clymu ac ail-glymu'r cargo yn sownd i'r dec. Yn Sydyn. dyma nhw'n clywed crac anferth a phan edrychwn ni lan yr hyn elson ni, welson ni bod y mast wedi torri yn ei hanner. I lawr ag Mae hi ar ben arno ni, gweiddo Dafydd un dant. Dyn ni'n mynd i foddi. Yn sydyn, gwahanodd y cymylau, a gwelodd Berwyn un bus amlinelliad mynydd serth yn codi, yn codi, mas o'r môr yn syth. Yn syth. O'n blaenau ni. Iawn. Drychwch, da iawn. Gwrando. Drychwch, Captain, medda fe, gan bwyntio gyda'i un bus. Pawb i'r badau achub. Gweiddodd y captain rydderch. Mae ynys yn ymyl, a dyma ni'n tynnu'r badau i lawr, ac i mewn iddyn nhw aeth yr holl griw. Rwyfwch am eich bywydau. Gweiddodd Ifan un fraich. Dwi wedi anghofio'r parot. Gweiddodd Gwilym un. Ri hwyr, meddai ceidiog. Un llygeidiog. Mae'n rhaid i ni gyrraedd yr ynys. Ac felly yr eithon ni yn rwyfo am ein bywydau i gyfeiriad yr ynys. Roedd y gwynt yn nid yn ido, ond mae'n ffitio, ond... Deafening. It's okay. Mae y gwynt yn... Fyddarol. Y tonau'n... Filain, da iawn, y tonau'n filain, okay? A'r golain... Pyli. Arferthol, da iawn. Golain pyli. Gwych, da iawn. OK, nawr ten. Beth nawn ni ydy ni gael tri par tri. OK?
Tri, par, tri. So felly par, tri, tri. Iawn? Felly, beth ydych chi'n neud ydy darllen tudalen 5 fesul llinell. Fesul llinell, okay? Tudalen 5 a 6 fesul llinell. Iawn? Fod i'n noson wyllt stormus yn y cefn fôr tawel. Deg mlynedd... No, what's the number? Ddeng mlynedd, ie, ddeng mlynedd. Yn union. Mas o'r môr yn syth o'n blaenau ni. Drychwch, Captain. Medda fe. Gan bwyntio gyda'i un bys. Pawb i'r badau acheb. Gwaeddodd y captain rhydderch. Mae ynys yn ymyl. Edrychwch, Captain. Medde fe. Gan bwyntio'r gyda'r un bys. Pawb i'r badau acheb. Dwi wedi anghofio y barod. Gwaeddodd Gwilym un tit. Rhy hwyr. What did you just say? What? I missed it. Right, beth ni'n mynd i wneud nawr ydy, dyn ni'n mynd i siarad gyda'r wal. Falle bod chi teimlo fel siarad gyda'r wal ar ôl cwbl o nod yn y lle yma. Ond, beth dyn ni'n mynd i wneud ydy, mae mwyn taflu'r Gymraeg allan. Dyn ni eisiau ffindio cornel, mynd at y wal, okay? Achos weithiau pan mae pobl yn dysgu iaith, maen nhw'n mynd, mae clustio gyda'r coed, mae llygau gyda'r llwyni, ac un os o'n well storfus yn y cefn fel tawel. Mae hyn boring. So, beth dyn ni'n mynd i wneud ydy, dyn ni'n mynd i fynd at wal. A dyn ni'n mynd i fynd thespian iawn, okay? Pawb yn mynd at ffindio rhyw gornel o'r wal a fynd, mae clustiau gyda'r coed, a llygaid gyda'r llwyni. A ydych chi'n clywed y sŵn yn bownsio nôl o'r wal. Okay, felly pawb i ffeindio, a dyn ni'n mynd i wneud tudalen 5. A dyn ni'n mynd i fod mor ddramatic, a dyn ni'n gallu bod, iawn? Dyn ni yn mynd i fod yn high opera neu rhywbeth felly. Dyn ni'n mynd i fynd, mae clustiau gyda'r coed a llygaid gyda'r llwyni. Roedd hi'n noson wyllt stormus. Pawb i ffindio wal. Pawb i ffindio wal. Okay? Right, ewch at y wal. Wynebwch y wal. Barod i fawnsio eich lleisiau oddi ar y wal. Cadwch eich gen i fyny. Cadwch eich gen i fyny. Chin, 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 gen i fyny. Right, okay. Ac o'r bol. O'r bwynt, tap, o'r bol. Ddim fel gogs, ond o'r bol. Bola mawr. Llais yn dod o'r bola. Iawn, right, barod? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Mae clustiau gyda'r coed a llygaid gyda'r llwyni. Roedd hi'n noson wyllt stormus yn y cefnfor tawel. 10 mlynedd yn uniol yn ôl i heno. Ro'n i caredig caradog ar fwrdd y tywysig madog. Ar fwrdhaeth hir i China bell. Roedd y gwynt yn udo fel bywyd wysbil. Roedd y torau'n uwch na ddŵr eglwys Aberteifi, a'r cwch yn cael ei daflu o gwmpas, fel tegan blentyn anystywach. Roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas yn wyllt, yn ceisio clymu ac ailgymryddu'r cargo, yn sond i'r dec. Yn sydyn, dyma ni'n clywed crac anferth, a phan edrychon ni lan, yr hyn welson ni, oedd bod y mast wedi torri yn ei hanner. I lawr
Mae hi ar ben arno ni, gwelodd Dafydd un dant. Da ni'n mynd i foddi, yn sydyn, gwahanodd y cymylau, a gwelodd Berwyn un bys, a linelliad mynydd sef yn codi, mas o'r môr yn syth o blaenau ni. Drychwch, capten, medde fe, gan boentio i un bys. Da iawn, gewch chi eistedd i lawr. Mae clustiau gyda'r coed, a llygaid gyda'r llwyni. Roedd hi noson wyllt, stormus, yn y cefnfor tawel. 10 mlynedd yn union yn ôl I heno. Ro'n I Caredig ar fwrdd y tywysog madog, ar fordaeth hir, I China bell, byddwch yn ofalus, felly iawn, okay. Roedd y gwynt yn ido fel bwystfil. Roedd y tonau yn uwch. Yeah. Na thŵr eglwys Aberteifi. A'r cwch yn cael ei daflu o gwmpas fel tegan, plentyn, anystywallt. Roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas. Yn wyllt. Yn wyllt. Right. Yn ceisio clymu, ac ail-glymu y cargo yn sownd i'r dec. Yn sydyn, dyma nhw'n clywed crac anferth. A phan edrychon ni lan, yr hyn welson ni oedd bod y mast wedi torri yn ei hanner. I lawr ag e. Crash! Mae hi ar ben arno ni. Chweiddodd Dafydd un dant. Dyn ni'n mynd I foddi. Yn sydyn, gwahanodd y cymylau. A gwelodd Berwyn un bys. Bys? Mas o'r môr yn syth o'n blaenau ni. Drychwch, capten, medde fe, gan bwyntio gyda'i un bys. Ardderchog, da iawn. Just, right, okay. You do some weird thing, people. I'm not too sure. Gydewch ni weld. Right, okay. Beth am I ni nawr ten chwarae bingo. Tudalen 5 a 6. Pawb I nôl i'ch ffair. Nawn ni chwarae bingo am rhywfaint, okay? Yeah. Did you beilo? Tudalen 5 a 6.
Wyt ti'n oer neu wyt ti'n boi braidd? Ti'n dal yn oer, ie? Ie, mi eisiau rhywun... Pawb fori i ddod â coats bar, a wedyn mynd i wisgo coat, a efo 5 coats yn rhywbeth, felly ti'n teimlo'n oer. Na, mae'n oer ar y dechrau, yn dydi? Mae hi yn oer ar y dechrau. Unwaith ydych chi'n oeri, mae'n anodd cynhesu wedyn, yn dydi? Dyna'r broblem. Ond gyda fi, does dim ots achos dwi wedi dal yr hael, ac felly mae'r gwres yn dod allan ohono fi, ar ôl bod yn syrffio ddoe, mae'r gwres, so felly dwi'n mynd. Reit, ydyn ni'n barod? Ydyn ni'n barod i fynd? Yn wyllt. Peidiwch o panicio, peidiwch o panicio. Hysterical. Ond, okay, cyn i ni... Pawb yn barod rwan? Ie. Ok, un peth bach cyn i ni chwarae bingo. Okay? Just un peth bach. Okay? Un peth bach ydych chi eisiau gwneud ar gyfer esyllt. Pawb i ddweud, uwch! 1, 2, 3, uwch! Right, okay, bingo. Iawn. Right, barod! Yn sydyn, dyma ni'n clywed... Sudden. Mae hi ar ben arno ni, gweiddodd Dafydd un. Mae clistiau gyda'r coed. Pawb i'r badau achub, gweiddodd. A dyma ni'n tynnu'r badau i lawr, ac i mewn iddyn nhw aeth yr holl griw. Roedd y gwynt yn fyddarol. Fyddarol. O, llinell. Reit, da iawn. Clistiau, gwynt a achebu. Achub. Clistiau, gwynt ac achub. Rwyfwch am eich byw... O, na, sy'n cyrraedd. Na, nes i ddim. Oedden ni wedi stopio. Oedden ni wedi mynd mor bell Hanner croes. Na, rwyfwch wedi stopio hynny. Roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas yn wyll. O gwmpas. Gwmpas, ie. Roedd y tonau'n uwch. Llinell. Iawn. Tonau o gwmpas achub. Gwych, oce. Roedd hi'n noson wyllt. Stormus yn y... Ia. Clywed, gwyllt, achub. Gwych, da iawn. Yn sydyn, dyma ni'n clywed crac anferth. Anferth. Gai crac. Drychwch, capten, meddwl. Drychwch, oce. Mae amser y bechyn ennill rhywbeth, mae'n pwysau yna ti, felly mae merched yn ennill popeth iddo yma. Felly, rhaid, dwi wedi anghofio'r parot. Llinell, ia. Achub, fyddarol, parot. Iawn, da iawn. Mae Ynys yn ymyl. Ynys. Roedd y gwynt yn ido fel bwystfil. Yn gobeithio. Dyn ni'n mynd i foddi. Yn sydyn, gwahanodd y cymalau a gwelodd berau. Llinell. O'r diwedd. O'r diwedd, ia. Gwmpas, gwahanodd, achub. Ardderchog, da iawn. Rhi hwyr, meddai ceidiog un llygeidiog. Llygaid. Iawn. Llinell, iawn. Un geir. Ar ôl. O, reit, oce. Be di llinell? Darllen y llinell. O, llinell. Clistiau, llygaid, tonau. Da iawn. Rhaid nhw, un llygeidiog, ie, un llygeidiog, ie. Llinell i yma. Llinell. Llinell, ia? Ynys, hwyr,
Badau. Byddai iawn, da iawn. Mae'r rhaid i ni gyrraedd yr ynys. Ac felly yn eithon ni yn rwyfo am ein bywydau. Llinell. O, dwy linell. Dwy linell, ia? Na, tri. Tair linell. Pedair llinell. Pedair? Dau, tri. Right, iawn. Iawn. Anferth, bywydau, achub, bwystfil, fyddarol, cymylau, parot. Da iawn, gwych. Right, okay. Pawb i'r badau achub. Llinell. Iawn. Right, roedd y tonau'n uwch na thŵr eglwys Aberteifi. Aberteifi. Llinell. Yeah. I might have written it wrong. Is Oh, it Llinell. No, mae eisiau... Popeth llinell. Is that? Yeah, right, iawn. Right, clap mawr sy'ch yna, mae o wedi cael llinell go iawn felly, right? Yeah, right, okay. Iawn, gallen... Eglwys a derwch. Da iawn, y gwych, okay, right, okay. Mae clistiau gyda'r coed a llygaid gyda'r swyr. Oh, come on. Yeah. Da iawn. Right, clap mawr, right. Ond mae reol rwan, okay, pwy bynnag sy'n cael tŷ yn gorfod rhedeg o gwmpas yn wyllt. Felly, rhedeg o gwmpas yn wyllt. Da iawn, gwych. Okay, da iawn, gwych. O, i bawb. I bawb. Right, okay. Right, gwych, arfechog. Okay. Nawr ten, beth ydym ni wedi gwneud nawr ydy... Pawb i ddewis un gair mawr, a newn ni orffen siwr o fod efo hyn, un gair mawr, y person o dudalen 5 a 6. Yn ystywyllt. Anystywallt. Anystywallt. Un llygeiddiog. Bywydau? Bywydau. Ie. Sounds weird. Llaw chi lan cyn after. Alright, so... achos y sain, so ydych chi fel cyn dweud rhywbeth bod chi'n mynd. Fel bod nhw'n gwybod. So mae Emma yn mynd. Okay. Mae fel Star Trek. Felly, rhwch un ohonoch chi roi llaw i fyny, okay? Un ohonoch, dim os pwy, rhwch eich llaw i fyny. Rhywun i roi llaw i fyny, okay? Iawn, okay. Right, okay, anystywall yn lle bywydau. Rhywun arall. Sorry, drychwch. Drychwch, da iawn. Cymylau. Yeah, clymau would be not. But cymylau. Fyddarol. So mae fyddarol yn dod o'r gair byddarol. So, 1, 2, 3, 4. Ailglymu, da iawn. Ailglymu, ia. Amlinelliad. Amlinelliad. Nawr, amlinelliad. Llinell. Amlinelliad, outline. Okay, oedd y ti, yeah. Wedi torri? Wedi torri, okay. Wedi torri. Iawn. Gwahanol? Na, be gwahanol. Gwahanol, separated. Gwahanol. Yeah? Tywysog, o ie, tywysog madog yn te. Tywysog. Opening in the clouds. Dŵp. Anghofio. Right, anghofio. Rwy'n all efo gair? Fordaeth. So, y gair ydy mordaeth, y fordaeth. Iawn? Gweiddodd. Mae gweiddodd yn un da. Achos efo gweiddodd. Gweiddodd. Pawb? Gweiddodd. Eto? Gweiddodd. Unwaith eto?
Gweiddodd. Fe, beth yw'n 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 air arall. Ynys. Ynys a... Oce, ni fydd am anferth. Oce, iawn, oce. 2 res. Felly, Gethin, ti di fan hyn. Oce, ti di ochr yma efo cader. Iawn, ti di fan hyn. Gyda cader. Cader, gyda cader. Ia. Eistedd ar y gader. Oce. Mae fanwy wedi eistedd gyferbyn. Oce. Na, mewn 2 res. O top, dyn ni'n mynd i wneud anystywallt, ailglymu, anystywallt, ailglymu, anystywallt, ailglymu, anystywallt. So, ochr yma ydi anystywallt, ac ochr yma ydi ailglymu. Rhaid, dyn ni ddechrau, teganau i gyd ochr yma. So, felly, ailglymu, anystywallt. 1, 2, 3. Ailglymu, anystywallt. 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 A swapiwch! Ailglymu, anystywallt. 1, 2, 3. Ailglymu, Right, da iawn. Da iawn, ardderchog. Oce, nawr ten, bywydau ac wedi torri. Bywydau ac wedi torri. Bywydau. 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 Da iawn. Wedi torri. Wedi torri. Bywydau wedi torri. Bywydau wedi torri. Unwaith eto, 1, 2, 3. Bywydau. Wedi torri. Right, oce, da iawn, dwi'n sobio mae amser yn ein herbyn ni, felly dyn ni jyst yn mynd trwy rhain yn gyfrim iawn. Drychwch! Drychwch, pawb? Drychwch. Oce, drychwch, oce. Lle ni, drychwch. Gwahanodd. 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 Drychwch. Drychwch. Gwahanodd. Gwahanodd. Drychwch. Drychwch. Gwahanodd. Gwahanodd. Iawn, cymylau. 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 Tywysog. Tywysog. Iawn, oce. Be di tywysog? Tywysog, fel na. Ma bryn. Ie, mab y brenin. Tywysog. Tywysog. Felly, iawn, oce, byfarol. Byfarol. O, byfarol. Right, lle ydym ni? Anghofio. Anghofio. Mordaeth. Gwaeddodd! No, mordaeth. Sea journey. Mordaeth. That's uwch. Mordaeth, sea journey. Mordaeth, yeah, right, guys. 1, 2, 3, mordaeth. Eto? Eto? Gwaeddodd. Gwaeddodd. Right, okay. Ynys. Ynys. Ynys, yeah, ynys, môr, ynys, okay. Anferth. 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 Da iawn, okay, ni'n stopio am yna.